Hi, welcome to EPG Pathshala, Spanish. We are in the paper entitled Advanced Spanish Grammar. I am Gaurav Kumar and I teach Spanish in the Center of Spanish, Portuguese, Italian, and Latin American Studies in Jawaharlal Nehru University, New Delhi. The title of this module is Repaso-2, and we shall concretize the concepts of the past subjunctive and other earlier modules with further practice exercises and revision. The past perfect tense or the pretérito pluscuamperfecto de indicative is equivalent to the English had done, spoken, walked, etc. Let's see this similarity in some examples of Spanish. Me dijo que Armando se había ido. She told me that Armando had gone away. As seen in the above example, the pretérito pluscuamperfecto of the indicative mood is applicable when referring about a past finished action that took place before another past action. But before we go to further uses, it is important that we understand and practice the verb conjugations in this form. The conjugation pattern for the pretérito pluscuamperfecto of the indicative mood is formed by taking auxiliary verb haber conjugated in the pretérito imperfecto of the indicative mood and then adding the past participle of the next verb. For AR ending verb conjugations, hablar, pretérito pluscuamperfecto forms are había hablado, habías hablado, había hablado, habíamos hablado, habíais hablado, habían hablado. For ER ending, verb comer, había comido, habías comido, había comido, habíamos comido, habíais comido, habían comido. For IR ending verbs, vivir, había vivido, habías vivido, había vivido, habíamos vivido, habíais vivido, habían vivido. Irregular Spanish verbs, like the regular verbs, the irregular verbs are also formed using the auxiliary verb haber and the participle of the following verb, but the past participle of the verb will have spelling changes. Some regular Spanish verbs could be irregular under the pretérito pluscuamperfecto of the indicative mood, while some irregular verbs will follow the regular rules of conjugation. Let us take the example of the verb poner. Pretérito pluscuamperfecto conjugations for the verb poner are había puesto, habías puesto, había puesto, habíamos puesto, habíais puesto, habían puesto. For the verb cubrir, the conjugations are había cubierto, habías cubierto, había cubierto, habíamos cubierto, habíais cubierto, habían cubierto. For the verb caer, the conjugations are había caído, habías caído, había caído, habíamos caído, habíais caído, habían caído. For descubrir, había descrito, habías descrito, había descrito, habíamos descrito, habíais descrito, habían descrito. For the verb hacer, it is había hecho, habías hecho, había hecho, habíamos hecho, habíais hecho, habían hecho. For morir, it was había muerto, habías muerto, había muerto, habíamos muerto, habíais muerto, habían muerto. Some reflexive verbs are conjugated as me había acostado, te habías acostado, se había acostado, nos habíamos acostado, os habíais acostado, se habían acostado. As explained earlier, the pretérito pluscuamperfecto de indicativo can be used in sentences of the past. It expresses an action that precedes another action. So sentences beginning with imperfect and the preterite may be followed by the past perfect forms. Let us see some examples. Mis compañeros de clase me dijeron que ellos ya habían hecho la tarea. My classmates told me that they had already done the homework.
Sometimes it explains the reason or result of a past action. ¿Por qué te detuvieron? Había robado un banco. Why did they arrest you? I had robbed a bank. It is used to express surprise when used in the interrogatory form negatively, denying what the speaker thought was the truth. ¿Qué haces aquí? ¿No te habías ido de vacaciones? What are you doing here? Hadn't you gone on vacations? Coming to the next aspect, we have the past subjunctive. Like the present subjunctive, the past subjunctive is used mainly in multiple clause sentences which express states and conditions such as will, influence, emotion, commands, indefiniteness, and non existence. The conjugation of the imperfect subjunctive is formed by taking the third person plural conjugation of the preterite of the verb and changing the final on by the following endings of a, as, amos, ais, an. For AR ending verbs, example hablar, the conjugation is hablara, hablaras, hablara, habláramos, hablarais, hablarán. For ER ending verbs, let us take the example of the verb beber. If you recall, the conjugations are bebiera, bebieras, bebiera, bebiéramos, bebierais, bebieran. For IR ending verbs, example escribir, escribiera, escribieras, escribiera, escribiéramos, escribierais, escribieran. As highlighted in the above examples, it is very important to note that the nosotros, nosotras form of the past subjunctive always has written accent on the vowel right before the letter R, like aramos in AR ending and ieramos in ER and IR ending. Also, you must have noted that the first person singular conjugation and the third person singular conjugation of the verbs in the imperfect subjunctive are the same. Andar becomes anduviera, anduvieras, anduviera, anduviéramos, anduvierais, anduvieran. Oír, oyera, oyeras, oyera, oyéramos, oyerais, oyeran. Hacer, hiciera, hicieras, hiciera, hiciéramos, hicierais, hicieran. Ir and ser are interesting in their conjugations as the preterite form is the same, so their conjugation in the preterito imperfecto are fuera, fueras, fuera, fuéramos, fuerais, fueran. Reflexive verb despertarse is conjugated like this: me despertara, te despertaras, se despertara, nos despertáramos, os despertarais, se despertaran. It is important to note that the imperfect subjunctive has another possible conjugation pattern as well. These alternate imperfect subjunctive endings are yo, se, tú, ses, él, ella, usted, se, nosotros semos, vosotros seis, ellos, ellas, ustedes sen. So, for hablar, the forms are hablase, hablases, hablase, hablásemos, hablaseis, hablasen. For comer, it is comiese, comieses, comiese, comiésemos, comieseis, comiesen. For venir, viniese, vinieses, viniese, viniésemos, vinieseis, viniesen. Reflexive verb sentirse, me sintiese, te sintieses, se sintiese, nos sintiésemos, os sintieseis, se sintiese. The most common form used is that of the ra form. The se form is